Ndi nthawi ya nkhani, ndipo kupatsirani nkhanizi mmawa uno ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Bungwe la NEEF lalangiza a bizinesi omwe amatenga ngongole zake kuti adzikhomera msonkho wa inshuransi. Bungwe la Southern Region Water Board lati lifuna 500 miliyoni kwacha kuti limange malo atsopano wopopera madzi pa mlatho waukulu ku Liwonde. President Chakwera watsindika za chidwi cha boma pa ntchito yoonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chitukuke kudzera mu ntchito za mafakitale. Ndipo akuluakulu ena wochita bizinesi apempha achinyamata mdziko lino kuti achilimike pochita bizinesi mwaukadaulo kuti ndi kukwanitsa kukhazikitsa maziko abwino olereza mibadwa ya mtsogolo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, mukhale pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yoti bungwe la National Economic Empowerment Fund, NEEF, lalimbikitsa anthu omwe limawapatsa ngongole kuti adzikhomera msonkho wa inshuransi kuti adzitha kupitiriza bizinesi zawo mosavuta pomwe akhudzidwa ndi ngozi. Wapampando wa NEEF, a Jefta Mtema, wati ndizodandaulitsa kuti anthu 21 okha mboma la Nkhotakota omwe anatenga ngongole ku NEEF ndi omwe anali pa ndondomeko ya insurance, ndipo awapatsa chiputa misonzi kamba ka ngozi za madzi osefukira yomwe inachitika mbomalo posachedwapa yomwe inasokoneza business zawo. Winston Kayimira ali ndi nkhani yonse. Zadziwika kuti mwa anthu 3000 omwe anatenga ngongole ku bungwe la NEEF mboma la Nkhotakota, anthu ochepa okha ndi omwe ali pa insurance. Izi zadza pomwe kampani ya insurance ya CIC mogwirizana ndi NEEF apereka chipukuta misonzi kwa anthu 21 okha omwe anabwereka ndalama ku NEEF ndipo bizinesi zawo zinasokonekera kamba ka ngozi ya madzi osefukira. Kamba ka izi, wapampando wa bodi ya NEEF, a Jefta Mtema, walimbikitsa anthu onse omwe amabwereka ndalama ku bungweli kuti akhale pa insurance. Pali mmodzi wa ma client athu amene walandira 9 million. Ndalama imene imuthandiza kuti ayambirenso bwinobwino, chifukwa choyena kuti business yake, collateral yake inawonongeka ndi ma flood aja. Amalawi ambiri amene onena kuti anatenga insurance kudzera ku bungwe la NEEF kuchokera ku kampani ya CIC athandizika. Pakanali pano, wogwirizira udindo wa mkulu wa kampani ya CIC Africa Cooperatives Limited, Azakari Mwambugu, wati kampaniyo ikulingalira zothandiza anthu ena omwe si makasitomala ake koma anakhudzidwanso ndi ngoziyo. Mmodzi mwa anthu omwe alandira chipukuta misonzi, a Macleod Jere, ati 9.4 miliyoni kwacha yomwe awapatsa ayigwiritsa ntchito pogula malo ndi kuyambiranso bizinesi ya ulimi. Ine ndi mmodzi mwa alimi amene zimbe zawo zinakokoloka, ndiye chifukwa ndinali pa insurance. Insurance indithandiza kuti ulimi wanga ndipitirize kumene kunakokolokako, nditha kupezanso ndalama iyi kuleko malo ena kuonjezera kuti shuga amene anavuta Malawi munomo asavutenso. Ngozi ya madzi osefukirayi inakhudza anthu ochuluka ochita malonda m'boma la Nkhotakota. Winston Kaimira, Zodiak, Nkhotakota. Bungwe logawa ndi kugulitsa madzi mchigawo chakumwera la Southern Region Water Board lati likufunika 500 million kwacha kuti limange malo atsopano opopera madzi pa mlatho waukulu ku Lilongwe ku Liwonde. Wapampando wa bodi ya bungweli, a Brown Mpinganjira, wati akufuna kusamutsa malo awo akale omwe amakhudzidwa kawirikawiri ndi kukwera kwa madzi mtsinje wa Shire, zinthu zomwe zikukhudza ntchito yawo. Imoni Piringo ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa bodi ya bungwe logawa ndi kugulitsa madzi mchigawo chakumwera, Brown Mpinganjira, wati bungweli lalembera boma kufuna thandizo la ndalama zokwana 500 million kwacha kuti asamutse malo awo opopera madzi pa mtsinje wa Shire kutsatira kusefukira kwa mtsinjewu. Ampinganjira ati bungweli likufuna kupewa kusefukira kwa madzi mtsogolo, ndi chifukwa chake akufuna kumanga komanso kuyika zipangizo zolimba zomwe azimange pa mtunda ndi chipata cha madzi ku Liwonde m'boma la Machinga. Iwo komabe ati bungweli linachita changu kupeza njira zongoyembekezera kuti ziziperekabe madzi aukhondo komanso osasiyasiya kwa makasitomala ake pano pomwe mtsinje wa Shire wasefukira ndi kuwononga zina mwa zipangizo zawo. Ndikofunika kuti msangasanga timange kanyumba kena pafupi pomwepo kuti mapampu athu tiwachotse mmene ali umo apite pa mtunda, kuti ngati madzi atapitirira kukwera, amapampuwa akhale atetezeke. Panopa ndi mphamvu ya Mulungu chabe kuti sitinaluze mapampu ena aliwonse. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, Awerani Chilenga, wati ndokhumudwa kuti ochita malonda amalo ogona alendo mahotelo samagwiritsa ntchito madzi a bungweli ngakhale anawayikira zipangizo, ndiponso kuti ena ali ndi ngongole ndi bungweli zomwe zikanatha kuthandizira ntchito za bungweli. Tikapempha nyumba ya malamulo, tipempha akunduna wa zamazi kupyolera mu bungwe la National Water Resources Authority, komanso tipemphanso a Ministry of Tourism kuti aseke maloji amene wawa amene akugwiritsa ntchito mazi ache komwe kuli mazi a Water Board. Chachiwiri ndichoti anthu ena, mahotelo ndi maloji ena, akuba mazi, aba mazi ndalama zokwana mabiliyoni. Kuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi komanso mu mtsinje wa Shire ndi kamba ka mvula yochuluka yomwe yakhala ikugwa ku Tanzania, malinga ndi akuluakulu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika za chidwi cha boma pa ntchito yoonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chitukuke kudzera mu ntchito za mafakitale. Achakwera ati iyi ndi njira imodzi yomwe ingathandize kuti dziko lino likwaniritse masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Tindi ripoti. Purezidenti Chakwera wati malo azamafakitale amagwero athandiza kukweza chuma cha dziko lino popereka ntchito kwa achinyamata komanso kutukula miyoyo ya anthu ozungulira malowa. Dr Chakwera ati boma lawo lipitirira kuyika chuma chochuluka ku ntchito za malonda ndi mafakitale, ponena kuti iyi ndi njira yokhayo yomwe dziko lino lingakwaniritse kupeza ndalama zakunja. Wina asakunamizeni ayi. Zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno, zomalola anthu andale ndi aboma kuti azitenga mafakitale ndi makampani aboma nkumagulitsana mobetsa, zimene zabweretsa umphawi mdziko muno. Dziko lopanda mafakitale ndi makampani ogwiritsa ntchito zokolola za alimi mmakhala umphawi, chifukwa alimi amasowa misika yogulitsira katundu wawo. President wa Afrexim Bank, Professor Benedicto Ok Orama, omwe banki yawo ikuthandizira pa ntchitoyi, ati anaona ubwino wa ntchitoyi ndipo ndi chifukwa akugwira nawo ntchitoyi. Akatswiri a ntchito zamalonda oposa 200 akuyembekezeka kukhazikitsa ntchito zawo pamalowa, pomwe nzika za dziko lino pafupifupi 15,000 zikuyembekezeka kupezanso mwayi wa ntchito. Pakadali pano, banki yayikulu ya Reserve yati ikugwirizana ndi langizo loti dziko lino likhazikitse kampani yapadera yoona za zogulitsa katundu kunja, yomwe ithandize kuyika pamodzi katundu wotumizidwa kunja ndi kutolera ndalama zochokera ku zinthu zofunika kwambiri zomwe dziko lino limagulitsa ku maiko ena. Poyankha pempho la akuluakulu a banki ya African Export Import Bank, yomwe imatchedwanso Afrexim Bank, wachiwiri kwa mkulu wa RBM Dr MacDonald Mafuta Mwale anati akuluakulu aboma akuzindikira kufunika kwa kampani. George Kalungwe ali ndi nkhani yonse. Mwachitsanzo, malo apadera a ntchito zamalonda amagwero omwe awakhazikitsa ku Lilongwe ndi omwe ndi oyamba mu mndandanda wa malo otere omwe awakhazikitse, akuyembekezeka kumazapeza ndalama zokwana $600 million pa chaka, zoyenda pafupifupi 1.1 trillion kwacha, kudzera mkugulitsa malonda kunja kwa dziko lino. Pamene pali chilingaliro chokuti akhazikitsa malo otere ochuluka, omwe akuthandizapo pa ntchitoyi, Afrexim Bank komanso kampani ya Arise Integrated Industrial Platform, afunsa boma la Malawi kuti likhazikitse kampani yapadera yoona zogulitsa malonda kunja, zomwe wachiwiri kwa gavanala wa banki ya Reserve Dr Mafuta Mwale akuti akugwirizana nazo. Kampani imene mchizungu akuitcha export trading company ithandiza kwambiri dziko la Malawi, chifukwa choti one, ni kampani yonena kuti imakhala yoti ndiyokonzeka kugula mbewu zimene Amalawi amakhala akuzipanga, kugula ndithu ma large quantities, so that iwo aja azipanga value add komanso kuzipanga kukazigulitsa kunja. Iwo aja amakhala kuti ali ndi misika ikuluikulu kunja amene akufuna zinthu zochoka ku Malawi. President Lazarus Chakwera wakhazikitsa malo amagwero Industrial Park Loweruka lapitali, ndipo akuti adzakhala ndi mafakitole 10 omwe adzakhale ndi zinthu zonse zofunikira, malinga ndi nduna zamalonda a Sosten Gwengwe. Ifeyo ngati Amalawi tikamachita produce katundu wathu, timakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana malinga ndi kusowa kwa mpamba komanso mwina magetsi, matransport ndi odula kuti katundu wathu akhale oti tomuyenereza bwino pa msika wakunja. Makamaka timapezeka kuti mwina katundu wathu uja wakumana ndi ziphinjo ngati zimenezi. Kampani ya Arise IIP ikugwiritsa ntchito pafupifupi 260 billion kwacha pomanga malowa mothandizana ndi Afrexim Bank. Pali chiyembekezo choti malowa adzayamba kugwira ntchito mchaka cha 2026, zomwe zizapereke ntchito kwa anthu pafupifupi 160,000. George Kalungwe, Zodiak, Lilongwe. Ochita malonda ang'onoang'ono ku Mzuzu apempha mabanki kuti apereke njira zatsopano zomwe ziziwathandiza kupeza ngongole mosavuta, popeza pakadali pano njira zopezera ngongolezi ndi zovuta ndipo amakhala akufuna ndalamayo pompopompo. Dr Cedric Sapua, yemwe ndi mkulu wa Premier Beverages, wanena izi pomwe amacheza nawo, ndipo iwo anati mabanki amkhonde sachedwa kupereka ngongole kwa anthu. Zambiri ndi Towera Katswiri. Poyankhula pomwe mabizinesi ang'onoang'ono amakumana ndi kampani ya National Bank, Dr Cedric Sapua, yemwe ndi mkulu wa Premier Beverages, wati ndikofunika kuti mabanki awo powapatsa ngongole zosavuta kupeza, zomwe nthawi zambiri zimakhala zofunika mwachangu. Chifukwa cha ndondomeko zimene banki imatsatira kuti munthu ampase ngongole ndi yayitali kwambiri. Ndi area imeneyo ndimene afuna kuti banki ayiyang'anitsitse, chifukwa ngati tikatengera mwachitsanzo muli banki nkhonde, amangopita kwa treasurer ndi acheya, apanga approve, loan mwatenga. Pamene tikapita ku National Bank, tikupita ku mabanki ena onse, aujeni kulibe, atitere iye chakuti chakuti palibe. Tikuziwa inde ndalama zamasunga chasi zawo ndi za eni ake, pimafunika kuti pakhale chikole ndi zina zoterozo, izo nzoona. Koma mwinano ndondomeko kumene akusatirazo akanazifupikitsako kuti tikafuna ndalama isamachite kutenga mpaka na one month asanakupatse ngongoleyo. Mkulu wa National Bank, Macpherson Kawawa, wavomera za izi ndipo wati banki pakadali pano ifuna ikhazikitse ndondomeko zomwe ziphweketse mmene anthu angapezere ngongole ku mabankiwa. Ndi madera ambiri, monga nthawi ino tikunena, dziko lonse lapansi zinthu zikusintha, zambiri zikuchitika pa makina a intaneti, pa makompyuta ndi zina zotero. Mabanki ayenera kukonza ndondomeko zawo kuti monga dziko tisasalire mbuyo, tizi pita chitsogolo poyika ndondomeko zimene zikugwirizana ndi mmene ino dziko lonse lapansi likuyendera. Mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno amathandizira 40% ya chuma cha dziko lino ndipo amapereka mwayi wa ntchito 2 million kwa Amalawi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posachedwa apa zikatha izi. Tisanapitire ndi nkhanizi, tiye tionenso mitu yake. Akuluakulu ena ochita bizinesi apempha achinyamata mdziko lino kuti achilimike pochita bizinesi mwaukadaulo ndi kukwaniritsa kukhazikitsa maziko abwino oteteza mibado ya mtsogolo. Polankhula pa msonkhano wa bizinesi mu mzinda wa Blantyre Loweruka, mkulu wa kampani ya Leads Consult, I Hope Jabes, wati dziko lino likufunika achinyamata oganiza mwakuya pogwiritsa ntchito njira zamakono pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe ali mdziko lino. Jaji wa ku bwalo lalikulu la High Court wati nkofunika kuti ophunzira mdziko lino adzikhala ndi malingaliro angwiro komanso kulimba mtima kuti athandize kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. A Gladys Kondwe anena izi pomwe ophunzira standard 8 pa sukulu ya Wongani anachita mwambo osonyeza kuti atsiriza maphunziro awo aku pulaimali, pomwe anati makolo komanso aphunzitsi akuyenera Kukamba nkhani zokhudza malingaliro angwiro ndi ana awo momasuka. Towera Katswiri ali ndi nkhani yonse. Oweruza milandu ku High Court a Gladys Gondwe wati ngati dziko lino lingatukuke, ndikofunika kuti ophunzira msukulu za pulaimali akhale ndi malingaliro angwiro komanso kulimba mtima poyankhula nkhani zomwe zikuwakhudza malingaliro awo. Agondwe anena kuti izi zikhoza kuthandiza kuti athane ndi mavuto osiyanasiyana omwe amakhalapo m'moyo. Kukhala ndi malingaliro amphamvu ndi kofunikira chifukwa mmene inu ndine tikudziwira, moyo siwophwekayi, umakhala ndi zotsamwitsa zosiyanasiyana. Ndiye zimafunika kuti anawa kuyambira ali ang'ono azidziwa kuti moyo ndi mmene umakhalira, munthu umatha kukumana ndi zotsamwitsa ndi zokhoma zosiyanasiyana, koma sizimatanthauza kuti ndi mathero a moyo kapena mathero atsogolo lawo. Wapampando wa board wa sukulu ya primary ya Ongani, Sister Anastasia Manda, wati ndi wofunika kuti ophunzira waso azikhala ndi moyo wauzimu wamphamvu popita chitsogolo mdziko. Sitinawaphunzitse mbali ya maphunziro okha, komano kukhala ndi umoyo wa umunthu. Ndiponso ife maziko athu, chimodzi mwa icho timalimbikitsa chikondi, kukhala munthu wachikondi ndi mnzako. Nde tikuona kuti nthawi imene tinali kukhala nawo mpaka na pano alemba mayeso awo a standard 8, ndipo tikuziwa kuti kumene akupitako akakhala akulimbikitsa chikondi pakati pawo. Yemwe anayimira ophunzira anzake, Delight Chirambo, wati kupita chitsogolo alimbikira kwambiri pofuna kuti adzakhale mmodzi mwa anthu othandiza kutukula dziko lino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la NEEF lalangiza a bizinesi omwe amatenga ngongole zake kuti adzikhomera msonkho wa inshuransi. Bungwe la Southern Region Water Board lati lifuna 500 million kwacha kuti limange malo atsopano opopera madzi pa mlatho waukulu ku Liwonde. President Chakwera watsindika za chidwi cha boma pa ntchito yoonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chitukuke kudzera mu ntchito za mafakitale. Ndipo akuluakulu ena ochita bizinesi apempha achinyamata mdziko lino kuti achilimike pochita bizinesi mwaukadaulo ndi kukwaniritsa kukhazikitsa maziko abwino oteteza mibadwo ya mtsogolo. Pezani zambiri pa tsamba lathu, Zodiak Malawi.